Snăn alum kơkuh jih jang, găp djuai ania pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dŏ mih mơ̆ sang đŭng sap lôi đêm rơ̆k niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan kơnung nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp ania pul ah si ngă, drơi ƀuh hrơi anai, snăn kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam ñu blŭ luar hŏng ti anăp kơ pŭt čar gŭm, sĕ snăn, snăn si ñu lač, ñu lač ƀuôn sang yang ƀuôn Đêga, snăn hŏng klei mơak mơñai, hŏng klei đăp ênang, hŏng klei jăk siam leh. Mâo tuôm krư̆, mâo tuôm đăl, mâo tuôm ngă jhat ôh. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă, snăn yơh bi kƀĭn prŏng ti Geneva, Thụy Sĩ, snăn aduôn Mary Lawlor, anăn jing đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, snăn arăng êmuh ñu, leh anăn arăng akâo kơ ñu, ih brei hmei nao trŭn ti ala dăp ngui čang, leh anăn ih brei hmei nao ti ƀuôn prŏng Hà Nội, sĕ snăn. Kyuadah ih lač jih jang klei anăn, sa klei êđăp ênang, sa klei jăk siam kơ djuai ania Đêga leh lu djuai ania mkăn đam, sĕ snăn. Snăn ƀiădah Yuăn klin mâo brei ôh. Bơ ih lač ih rông ba jăk siam, ih mâo duah mă lăn ala djuh, ih mâo ngă jhat kơ Đêga đăo kơ Aê Diê. Ƀiădah si ngă hmei nao ih mâo brei ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn Đêga drei blŭ čhul, aduôn ai hmao bŭt yơh. Arăng ƀuh yơh klei jhat, klei ƀai, klei kơnuk kơna Yuăn klin bi răm bi rai djuai ania Đêga, sĕ snăn. Snăn kâo tuôm lač, jih jang klei anăn si ngă hŏng drei jing tui si kơnuk kơna Yuăn klin čiăng ngă. Drei amâo mâo klei lŏ dưi wĭt ngă kơ Yuăn klin ôh. Ƀiădah bi hŏng aduôn ai, msĕ si aduôn Mary Lawlor, arăng gưt kơ ñu mơh hĕ. Đặc phái viên Liên Hiệp Quốc tŭ kơ ñu mơh hĕ. Snăn arăng amâo mâo tŭ ôh, snăn aduôn ai arăng gưt ôh, sĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn hrơi anai, Yuăn klin ñu rŭng răng snăk. Kyua ya ngă, snăn diih kâo drei thâo. Jing djăp êl dra êlan kơ điêk aduôn ai lač leh. Snăn tui si kâo ƀuh dơ̆ng mơ̆ng hrơi 27, mlan 7, thŭn 2023. Leh tuh phao ti ala dăp ngui čang. Snăn yơh arăng êmuh ñu. Si ngă kơ klei msĕ si hrơi anai ih ngă kơ anak Đêga čư̆ čhiăng. Snăn ih bi mpŭ mă kơ ñu hĕ mnuih pô lăn leh ñu đăo klei êngiê mâo mơh hĕ. Klei đăo êngiê mơh hĕ. Snăn Yuăn klin si ngă. Ñu amâo mâo thâo wĭt blŭ ôh knŏng ñu ngă. Snăn si ñu blŭ. Y Thông lač. Hrơi 29 hŏng hrơi 30. Ñu lač msĕ snei. Ti lăn dăp ngui čư̆ čhiăng. Snăn amâo mâo mnuih pô lăn ôh. Mâo mă mnuih msĕ si Yuăn lač thuộc địa đuč. Pô anai nao hŏng Prăng ngă đang su, ngă đang phê thŭn 1954. Dŭm anăn đuč. Ƀiădah, bi jih jang klei anăn. Ih kâo drei dlăng. Hlei pô bi anăn čư̆, êa, dliê, kmrơ̆ng. Anăn ƀuôn sang. Snăn Êđê drei, arăng iêu anăn ƀuôn Ama Thuột. Jing ƀuôn prŏng ƀuôn Ama Thuột. Jing lăn dăp ngui čang lăn Đêga drei. Ih ƀuh yơh. Leh anăn arăng iêu čư̆ msĕ si čư̆ Mgar, čư̆ Êbur. Ih ƀuh yơh. Čư̆ Yang Bang Gri. Hlei anăn, Êđê drei bi anăn. Leh êa krông đoh đĭ čŏng čư̆. Hlei bi anăn, Êđê drei. Leh êa krông kban 14, hlei anăn, Êđê drei. Ih iêu, msĕ si Prăng lač Srêpôk. Ih ƀuh yơh. Leh hma thô lah, hlei Êđê drei. Anăn yơh drei ƀuh, jing, ñu pia bằng chứng cơ sở pháp lý, lăn hrah knah mñê čar Đêga, êbâo, êbâo, êbâo thŭn leh, êlâo kơ anăn ih ƀuh yơh. Ƀiădah bi Yuăn klin hngah. Yuăn klin ñu hngah anai lĕ, djăp mta arăng hao, ñu huĭ snăk. Tơdah ñu tŭ ư, drei mnuih pô lăn, tơdah ñu tŭ ư jih jang klei aduôn ai Mary Lawlor nao dlăng. Snăn ñu arăng srăng giải thể đảng cộng sản, ñu huĭ snăk. Snăn yơh, ñu amâo mâo ư ôh. Hmei amâo tuôm ngă jhat. Hmei amâo tuôm krư̆ đăl, hmei amâo tuôm mă lăn ala Đêga. Snăn drei ƀuh, si ngă, hrơi anai, hlei pô dôk hlăm sang war, anăn diih kâo, kâo tuôm hưn lu leh. Msĕ si hlei pô. Anăn drei ƀuh, Y Pum Ƀuôn Yă, 14 thŭn krư̆. Ih ƀuh yơh, anăn jing gưl tal dua, kyua nao akâo kơ kơnuk kơna Yuăn klin. Čiăng kơ klei êngiê klei đăo mơĭt hră mơar. Ih ƀuh yơh. Ñu lač klei đăo êngiê hlăm hdră bhiăn tŭt 18 pŭt čar gŭm ƀiădah drei ƀuh amâo mâo klei êngiê ôh. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, anăn jing drei ƀuh klei Yuăn klin, jhat ƀai Yuăn klin. tơ̆ mơjuă Yuăn klin, bi rai djuai ania Đêga, ih ƀuh yơh. Ñu laĭ ih ngiê, ƀiădah hlơi đaŏ Ơi Adai, ñu mă krư̆, mă đăl, mă čăm, mă piêng, mă bi mdjiê, msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, mùng 8 tháng 3 2024, drei ƀuh msĕ snăn, si ñu jing. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang tơlơi anŭn. Laih anŭn, hruê anai, jing si ngă, drei ƀuh lu mơnuih. Y Krĕč Ƀuôn Yă, 13 thŭn dơ̆ng khua pô pơtô drei Y Krĕč Ƀuôn Yă. Y Pum Ƀuôn Yă hlŏng djiê mơtam ruăt hĕ, mùng 8 tháng 3 2024, anŭn ti anôk ih ngiê, mâo hmâo tơlơi ih ngiê ôh, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Y Pum Ƀuôn Yă, hruê anai, snăn êlâo dih ñu krư̆ mbĭt hŏng gơ̆ jing tơpăn čô, jih jang tơ gơ̆ sa boh phòng tơpăn čô, Êđê drei mơ̆ng mơ̆ng. Hruê anai, laih mô̆ gơ̆ blŭ mthưr, hlăm msĕ si dŏ đài BPSOS anŭn, snăn ñu lŏ mđuĕ laih ung gơ̆. Krư̆ hơjăn păn gơ̆, mâo brei lŏ tiếp xúc hŏng phung sapăn čô ôh, msĕ snăn. Snăn si ngă, tơlơi Yuăn klin ngă anŭn jăk mơ̆ hă. Snăn drei ƀuh, ih ngă snăn ưn. Snăn yơh, jih jang, hruê anai, kơ tơlơi jhat, tơlơi ƀai, tơlơi Yuăn klin dôk bi răm bi rai, djuai ania Đêga drei hruê anai, aduôn ai dôk iêp ksiêm, dôk tui dlăng kơtang phĭt msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn di ih kâo. Si ngă, drei ƀuh, tơlơi anŭn ih ngă snăn ưn. Yua ya ngă, sui laih, Yuăn klin dôk bi răm, Yuăn klin dôk bi rai, Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai, ƀiădah drei ƀuh hlŏng truh kơ hruê anai, ñu pia Yuăn laĭ ka mâo biện pháp trả đũa ôh tơlơi Yuăn klin ngă msĕ snăn. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk dŭn hnuê adưm drei. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk drei ƀuh hlơi pô, anŭn jing Y Út Nê Ƀuôn Rit, Y Jut Ving hlŏng truh kơ hruê mlam anai, msĕ snăn, snăn yơh, truh kơ gưl hruê anai hĭn, drei ƀuh Y Ben Đức, laih anŭn Y Pum Ƀuôn Yă, laih lu mơnuih mơkăn đa đa, snăn drei ƀuh ih ngă snăn. Snăn yơh, jih jang, tơlơi Yuăn klin bi mdjiê, tơlơi Yuăn klin ngă jhat ƀai, tơlơi Yuăn klin bi răm bi rai. Snăn hruê anai drei ƀuh ñu jih mông laih. Snăn yơh, di ih kâo, drei hmăng hmưi snăn ưn, kơ tơlơi jhat ƀai ñu anai. Laih anŭn čiăng bi aduôn ai mkra brei kơ jih jang tơlơi ñu ktư̆ mjuă, ngă jhat ƀai, tơlơi ñu bi răm bi rai drei, tơlơi ñu plah mă lăn ala djuh drei, tơlơi ñu bi mdjiê drei đaŏ Ơi Adai, snăn drei dôk bi hmăng snăk, snăn. Snăn yơh, ƀiădah ka tŭ mâo ôh. Snăn drei ƀuh mơ̆, aduôn ai, arăng lač lĕ mơ̆ kơ ñu. Msĕ si drei ƀuh si ngă kơ Surya Deva djŏ mơ̆. Surya Deva iâu kơnuk kơna Yuăn klin. Ñu mâo dua blư̆. Iâu êlâo hĭn hruê 29, hŏng hruê 30. Si ngă. Snăn yơh Yuăn klin, ñu dôk bi răm, ñu dôk bi rai, ñu dôk ngă jhat ƀai drei ƀuh ih ngă snăn ưn. Ya ngă, snăn yơh lăn ala êa djuh drei. Jih ñu plah mă, mơnuih kơnhâo bruă drei jih ñu bi mdjiê. Snăn, nao tuč si ngă, ñu bi răm, ñu bi rai, ñu bi mdjiê. Tơdah arăng lač kơ ñu, bi mpŭ kơ Đêga mơnuih pô lăn, ñu mơ̆ uañ ôh. Ñu lač, mâo mâo mơnuih pô lăn ôh ƀuh yơh. Kơnơ̆ng si ngă ñu ngă, kơnơ̆ng bi rai đôč, hriê mă hĭ lăn ala ih. Laih anŭn hriê mă krư̆ ih đaŏ Ơi Adai, hriê bi mdjiê ih đôč. Ñu lač lĕ, ñu hriê ba tơlơi kơnhâo bruă, tơlơi mdrŏng sah, tơlơi čăt jing. Ƀiădah drei ƀuh hlăm anŭn sa tơlơi ih ngă kơ djuai ania drei. Mâo mâo tơlơi tŭ dưn ôh. Snăn yơh, jih jang di ih kâo, drei hmăng tơlơi anŭn msĕ si, si ngă. Čiăng bi aduôn ai mkra brei. Lăn čar Đêga, wĭt kơ Đêga, lăn čar Yuăn klin, wĭt kơ Yuăn klin. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn drei dôk bi hmăng snăk. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn, tui si kâo dôk ksiêm, dôk iêp, dôk dlăng, drei ƀuh djăp êlan laih aduôn ai mkra. Hruê anai. Tơdah tơlơi đaŏ, arăng brei ñu pŏk tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Ƀiădah ñu tŭ ư, jih jang tơlơi anŭn tơdah hlơi đaŏ kơ Ơi Adai, klă sĭt ñu bi mdjiê. Drei ƀuh msĕ snăn, snăn yơh arăng či pioh laih. Laih anŭn, tơdah ih jhŏng lač, ih gŭ dơ̆ng, ih mơĭt hră mơar kơ aduôn ai, snăn ñu duah mơneč kăn ñu lač kơ ih pirat, ñu mă bi mdjiê hĕ. Ƀôdah ñu mă ba wĭt ih, ñu čiăng bi rai hĕ. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn, si ngă, snăn jing kơnhal tuč ih kâo drei ƀuh, ñu pia giải pháp cuối cùng, snăn Yuăn klin anai, adôk guôn sa đôč. Snăn hruê anai drei ƀuh laih, jih jang tơlơi jhat ƀai ñu, tơlơi ñu ngă arăng thâo jih laih, arăng ƀuh jih laih, snăn jing čiăng lač kơ Yuăn klin anai jing mông kơ ñu jih laih. Msĕ snăn. Snăn si ngă mông kơ ñu jih laih. Drei ƀuh mông kơ sa boh čar jih laih arăng srăng mrâo sung blah. Yơh mơ̆. Snăn arăng nao hŏng klei đăp ênang jih leh. Tơdah Yuăn klin ñu lŏ ktang dơ̆ng, ñu lŏ ngă dơ̆ng, djŏp mta ră nao, snăn arăng srăng nao klei hlơr. Arăng nao klei hlơr, jih jang klei anăn ñu srăng tuh yơh, hơyua klei đăp ênang jih leh, msĕ snăn. Snăn yơh, drei hmăng hmưi kơ knŭk kna Yuăn klin anei, hŏng klei hlơr yơh, ñu srăng jing bruă, tui si kâo tŭ dlăng. Klei đăp ênang, ñu amâo mâo lŏ tŭ ư ôh. Ñu amâo mâo lŏ hmư̆ ôh. Tang ih hluê klei ñu lač, klei đăo ih ngiê, ih đăo mĭn dah msĕ snăn ñu bi mdjiê ih. Tang ñu lač ñu đru, djuê ana Đêga mâo ôh ñu mă lăn ala jih. Snăn yơh, klei hdĭp anak Đêga čiăng bŏ hŏng klei huĭ hyưt nik ênguôt čŏk hia, klei đăo amâo mâo klei êngiê, lăn pưk hmai djuh, jih Yuăn klin plah mă, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh ênguôt snăn ưn, msĕ snăn. Snăn amâo mâo thâo bi jing ôh. Snăn yơh, hruê anei, drei bi hmăng kơ pô phat đĭ pă phat brei kơ jih jang klei Yuăn klin tŭ mjuă bi mdjiê drei msĕ snăn, ơ găp pul. Snăn tơnai mông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang đŭng sa blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu.